Filipensesnan kapítulo tres, versíkulo diestres ta bisa, Ma un kos mi ta hasi, lubidando loke ta keda tras i aspirando na loke ta dilanti. Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, mi a tuma e desishon di entregá mi bida na Bo, i mi no ke bai bèk den mi bida di ántes mas. Yuda mi, por fabor. Duna mi forsa pa lubidá mi bida bieu di paranda. Duna mi forsa pa laga gañamentu den pasado. Duna mi forsa pa laga rabiamentu tambe keda tras, pasobra rabiamentu ta kos di hende bobo, i awor mi ta un kriatura nobo den Kristu Hesus. O Dios di amor, yuda mi keda ku mi bista fihá riba Kristu Hesus i no riba hende. Yuda mi aspirá pa bai dilanti i no patras. E kosnan ku mi tabata hasi ántes, mi no ke hasi nan mas. Danki Señor pa e bida nobo ku bo a duna mi. Danki Hesus pa e kambio grandi ku bo a hasi den mi. Danki ku awe mi a nase di nobo den Kristu. O Dios eterno, tene tur e obranan di karni leu for di mi i no laga e enemigu tuma kontrol riba mi. Mi a disidí di sigui Kristu i lo mi no wak patras mas. Danki, Tata. Danki, Spiritu Santu. Danki na e sanger di Hesus ku a hasi posibel ku awe mi ta pertenesé na Dios. Yuda mi memorisá e teksto aki pa mi no bai laga mi Dios nunka mas. Bo palabra a bisa mi den Filipensesnan kapítulo tres vèrsikulo diestres, Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gar'é kaba, ma un kos mi ta hasi, lubidando loke ta keda tras i aspirando na loke ta dilanti. Tene mi man i kana ku mi, Tata Santu, te ora ku mi alkansá e premio di e yamada selestial. Ta mi orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn amèn. Asi sea i asina ta. Danki Tata. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.